KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le tuni July kha 27 ni-in ah Chin State sung thuthang nih le thum gen ni la. Tua khit tak ciangin ah tu laitakin ah Zomi sungah a minthang le a kilunglut mahmah laitak ahi Global Zomi Lengthe kidemna vai tawh kisai in ah Pu Vung Pau in ah ama lam panin ah thupi a sakna tawh kisai a gennate ngaisuk ni maw? A masa in ah i gen ding thuthang ah ahi le pen Falam CNO, CNDF le Khalkha CNA te i kikal Mizo lam kumpite lam panin ah kileptuah theih nadingin ah nasepna nei hi ci-in ah CNF te lam panin ah pulak khiatna nei hi. CNF thugen khuan ngah ahi Salai Thet Ni in ah pen tu laitakin ah Falam myone sung ah pen ko lam panin ah kiphualsahna mun tuamtuam zong om hi mah leh a kician takin ah kia thei lo hi. Bang hiam cih leh hih bangin ah om mah a le zong pen a tawntungin ah kiomsuak ding hi lo a, tawmvei sung a kiom pak hi ding hi ci hi. I vekin ah thute pen siang takin ah kigen in ah kipulak in ah hi lehang kilunggulh hi. Hih Tawlanzi Revolution hun sungin ah thautawi kipawlna tuamtuam khat le khat pen hih bangin ah kilem lohnate pen kideih lo ahi hi. Hun saupi pek lai panin ah hih bangin ah Revolution hun sung laitak kilem lohna om loh nadingin ah zong ka gen khitsa ahi hi. Mizo lamte lam panin ah CNO le CNA te kikal vai amau lam panin ah leptuah nadingin ah hong gen uh ahi hi. Tuni tan ciang dong pen kidemna cih hih bang lian cih gen theih om nai lo hangin ah mailamah a hun zui in ah na kisem to ding hi ci-in ah Salai Thet Ni in ah genna nei hi. Falam myone sungah July kha kipat lam panin ah thautawi khat le khat CDF Hualngo le CNO, CNDF te kikal buaina hangin ah leitang vai tawh nasa takin ah kido kikapna om ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah Falam a om mipi khat i genna pen hih CNO, CNDF le Hualngo te kikal ah pen a kisai lo takin ah CNA te hong lut lai zang uh hi. Tua hangin ah hih bangin ah thulianpi hong suakto ahi hi ci hi. CNO te makaihna tawh a kila galkapte i phualpi Falam myo a 268 phualpi pen CNA te in ah hong luak ahih manin ah hih bang nasepnate pen Chin pyine sungah thautawi khat le khat hi ta leh buaina pen hong khang tektek dingin ah kilamen zaw hi. Tua hi in ah hih bangin ah buainate hangin ah Mizo te lam panin ah kileptuah kik theih nading vaihawmna pen hoih mahmah hi. Tua bek tham lo Chin pyine sungah biakna lam tawh kisaite in ah zong pen hoih takin ah thu le la a vaihawm ding zong kilunggulh hi ci hi. Hih Falam myone sungah India le Kawlgam i kizopna sungah Rihkhawdar myo panin ah paisa July kha ni 2 ni panin ah Chinland Council sungah om CDF Hualngo te le CNO, CNDF te kikal kido kikapna om khit tak ciangin ah July kha ni 5 ni in ah CNO, CNDF te a taikhia ahi hi. A taikhit tak ciangin ah CNA, CNF te lam panin ah CNO, CNDF te i phualpi le amau i misitna gei tuamtuamte zong la uh ahih manin ah kido kikapna nasia mahmah hi. Ahi zongin ah CNO, CNDF te lam panin ah gal a lel uh tak ciangin ah pen Falam myone sungah om ngam nawn lo in ah Kawlpi lam huam ah pen hong taisuk phot uh ahi hi. Pawlkhatte genna ahi le pen CNO, CNDF te hon khat zong kahto kik a ci zong om hi. Ahi zongin ah tuni tan ciang thau ging kido kikapna om cih pen kiza nai lo hi. Tua ciangin ah a ban ah Matupi myone sungah thautawi CB tawh kipawl a phungcing pen ahi CDF Matupi maw MRO te lam panin ah tunai huam in ah pen Chin National Council Matupi ci-in ah Matupi myone sungah kipawlna khat hong kiphuankhia hi. Hih vai tawh kisai in ah zong CB tawh a kipawl CDF Matupi te lam panin ah ko tawh kisai lo hi ci-in ah July kha 25 ni in ah pulak khiatna nei uh hi. Tua bek tham lo hih CDF Matupi CB tawh kipawlte pen kum 4 cin a pawibawlna panin ah hih bangin ah a pulak khia uh ahi hi. 2025 July kha 14 ni in ah amau i laihsuahna tungtawnin ah a kitheikhia ahi hi. Matupi sungah a tawlanzin nasepna a pen MRO CDF Matupi maw, tua bek a kizang in ah Matupi myone sungah galvai hi ta leh thu tuamtuam nasepna pen hih CDF Matupi te in ah a vekin ah vaisaina kinei in ah Matupi pen a pi ding penpen ahi hi ci hi. Tua ciangin ah Chin pyine sungah thautawi kipawlna tawh nasepna panin ah hih Matupi a aitang in ah pen Matupi Revolutionary Organization, MRO cih min tawh na kisem in ah, tua bek tham lo ICNCC CB tawh zong galkapte dona ah na kisem khawm in ah, MRO CDF Matupi pen a pi dingin ah Matupi huam panin ah a ki-om ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih MRO CDF Matupi te hong huh nuam gampua gam sunga om Matupi mipite in ah pen mimal ahi zongin ah, sum ahi zongin ah ngaihsut piaknate tawh hong kihel thei hi uh teh ci-in ah mipite theihzak dingin ah kum li cin, thautawi kipawl zawh kum li cin ni-in ah laisuahna hong neikhia uh ahi hi. Tua ciangin ah a ban ah Khalkha myo sungah pen SAC te in ah mipite in ah wifi internet zat theih loh nadingin ah a sette pen laksakna nei hi ci hi. Chin State sung Khalkha myo ah pen internet zat theih nadingin ah a kibawl wifi sette pen July kha 24 ni in ah SAC te in ah laksakna a nei ahi hi ci-in ah mipite tung panin ah kitheikhia hi. Internet wifi set pen Khalkha myo ah om a yong tawng a kiphualsat SAC 266 makaipa in ah ama i thupiakna tawh hih bangin ah wifi sette pen a kilaksak ahi hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Khalkha myo ah om mipi khat i genna ah ahih leh pen hih bangin ah wifi set hong laksak uh tawh kisai in ah thu tuamtuam bel genna nei uh hi. Pawlkhat i genna ah ahih leh pen company te lam panin ah wifi a bulh vua le zong pen hih SAC te theisak phot ding, SAC te phalna lo tawh, ko lam pan phalna lo tawh pen kibulh thei lo ding cih zong a gen om hi ci hi. Hih bangin ah a genna uh om lo ahih manin ah wifi set nasem company te i wifi bulh a kilaksak ahi hi ci-in ah zong a gen om hi ci hi. Pawlkhat i genna ah ahih leh pen a mipite kilem lohna hangin ah SAC te tungah thu va puak in ah tua ciangin ah zong a kilaksak ci-in ah a mipite khat in ah pulak khiatna nei hi. Tua ciangin ah hih Khalkha myo sungah pen internet wifi kizang thei nawn lo ahih manin ah gamsung gampua ah om innkuanpihte tawh kizopna pen haksa mahmah hi ci hi. Wifi ahi lo, SIM card tawh a kizang internet te zong a paisa hun a sawt nai lo khat in ah zong SAC te lam panin ah khaktanna nei ahih manin ah tu laitak internet zatna pen Hakha myo ah pen lemvelh lo hi tuak hi. Tua ahih manin ah hih SAC te in ah a kimatsak wifi set ahih leh pen Starlink wifi set guk bang maw, tua panin ah Chinland Network internet wifi sagih cih bang maw, tua ciangin ah Sui Hakha Net wifi nih cih bang, tua panin ah Starnet wifi cihte pen laksakna a nei ahi hi ci hi. Tua hi in ah tu laitakin ah hih bangin ah Khalkha myo huam sungah pen wifi set a kilaksak nisim phial in ah om ta hi ci hi. Hih dan i et tak ciangin ah pen hih mipite kilem lohna hangin ah amau kikhia kawikawi in ah SAC te Khalkha myo sung khempeuh a laksak a khaktan bel hi lian sam lo in ah a kikhiate i wifi te pen lakkhiatsak ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang khat ah pen CDF Tonzangte i drone hangin ah zidale khat in ah a nuntakna hong bei lawh hi. July kha 25 ni nitak lam pawl in ah Tonzang myone huam sungah Mualkawi khua a om nung in ah CDF Tonzangte i laksakna mun pen zidalete a om kik hi in ah hih mun pen CDF Tonzangte lam panin ah drone tawh a kapna hangin ah duty in ah om zidale pawlkhat pen liamna ngah in ah khat in ah a nuntakna bei lawh hi ci-in ah Tonzang a om mipite tung panin ah kizakhia hi. CC sunga CNA le CDF Tonzang in ah pen zidalete i omna sakhan maw nung in ah a lakna sa mun pen drone tawh nisim phial in ah kapna nei zel uh hi ci hi. Hih a kap nunung ahi July kha 25 ni in ah pen hih bangin ah liam le bai bek tham lo a si om ahihna Tonzang a om mipi khat in ah a genna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Hih hong nusia zidale lam panin ah Thang Lam Piang kum 19 a pha pan khangno khat hi ci hi. Tua hi in ah hih a si bek tham lo a zidalete lam panin ah pawlkhat in ah zong liam le bai thuak lua uh hi ci hi. A paisa hun pek pan maw, 2024 kum bei kuana kipan pen hih Tonzang gam huamah kido kikapna a om zelzel ahi hi. Tukum mahmah April kha sung kipat lam hi taleh April kha bei kuan lama kido kikap zawh pen a zialete lam paninah kapna om nawn lo hi mah leh CDF Tonzang te i makaihna tawh nung deuh khatin a pen Mualkawi khua a zialete i omna pen a va buluah ahi hi. A buluah khat hi, a buluahna sung va zong zialete lam pan mi nih mah inah a nuntakna bei lawh inah tua khit tak cianginah CDF Tonzang te ciah kik inah zialete lam paninah zong a mun uh va luah leuleu hi. Tua zawh pen kido kikapna om lian lo hi mah leh tu inah CDF Tonzang hi taleh CNA te lam paninah drone tawh kapna a neih zelzelna paninah a sanggampa Thang Lam Piang inah a nuntakna hong bei lawh ahi hi. Hih vai tawh kisai inah hih bang nget tak cianginah a zialete lam paninah zong a dal zo lo, a drone zong a dal zo lo veve ahih leh hih bangin a sih theihna mun le mualah om ding pen hoih het lo hi. Hih July kha 25 ni bek a kap vat cih bang hih tuak lo inah a kap zelzel ci mawk ahih maninah hih drone dal zo lopi amau bang hanginah hih Mualkawi ah om thapai uh hiam? Bang ngimna tawh drone kikapsak thapai uh hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Pawlkhat i genna le bel a zialete bel a kuankuan ta a ci zong bel om in bangbang hi taleh hih drone i kap theihna munah pen om ding hi het lo hi. A va kuan ta hinah hih a kuanna uh paninah a drone tawh a kikap cih bang hi le bel pharawm maw? A Mualkawi ah om thapai inah a CDF Tonzang te i drone khiatna a zialete nah va pum thuak cih pen a makaite lam paninah a koici dan hiam? Hih mun pen khahsuah lo ding hiang cia om cip maw? Cih bel in bel theihpih lo maw? Hih bangin a om cip dei hi le zong drone i khiat hanginah bangmah a ci lo dinginah mun le mual amau i omnate pen nasia takinah a lam ding uh thupi kha ding hi. Kido kikapna om lopi inah pum sihsih cih mawk pen a mihing nuntakna pen pammaih lua hi maw? Tua hinah a zialete lam panin amau bang ci ngaihsut uh hiam bel theihpih khanginah hih dan i et tak cianginah pen a tuni tan ciang dong zialete i ginat luatna gal zo inah CDF Tonzang te a nawhmang hun pen khat vei bek zong om nai lo hi. A galdo zia uh a kipan amau i biuhate maw, hih galdo ziate pen a khat mahmah vua, a update mahmah kei vua le pen hih bang tawh Tonzang zong la zo ngei lo ding hi. Tua bek tham loh Cikha na leng dong a sop ding uh lauhuai maw? Tun CNF, CNA te pen Ciau bek tham lo a Falam myone a bup ah a om hi ta inah Tonzang kap ding ci peuhmah le pen a khak ding om het lo ding hi. Nuam takinah honpi khat hong paito leuleu le a zialete lam panin a dal zo mah ding hiam cih zong i ngaihsut huai, a ngaihsut huai thu ahih maninah a pilvang mahmah kei vua le Tonzang gam huam na leng paninah a mun le mual uh a om nawn loh khak ding kei lauhuai sa ta ing maw? Ahi zong bel a zialete in bel amau a ngimna bel om sam in cin maw? I cih muh tak cianginah amau i omzia a kei muhna tawh kong gen na pong hinah a mai lamah bang thu le la hong om to lai ding hiam cih zong a hun zui inah ei i theih tantan a thu tuamtuamte zong genna nei to zel lai ni inah. Tu inah banah Pu Vung Pau inah tu laitakinah Zomi sungah a kilunglut mahmah laitak ahi Global Zomi Lengthe la kidemna vai tawh kisai Zomite lasiam a thupi a saknate a genna mai muhzia ngaisuk khawm ni. Zomite zong a maimai hi nawn lo. Zomite zong nasia mahmah ta. Mi maimai kihi nawn lo hi cih tua thu hi ding inah. In hih thu i gen ding tawh kisai inah deh kong cih mah bang inah hih thu hong lungsim sungah hong lutkhiatna pen tutung Zomi Lengthe kidemna paninah i lungsim sungah tampi tak Zomite i khantohna kimu ta. Mite i simmawh maimai sen kik nawn lo hi cih pen kimu maw? Inah a diakdiak inah hih Zomi, Global Zomi Lengthe la kidemna cih hong bawlkhia hi Zomus makaite nak nakpi takin ah hong pankhia, hong bawlkhia makaite nakpi takin, makaite tungah lungdamna thu hong ko phapha ing. Bang hang hiam cih leh hih dan a nong bawl uh, nong hih tak uh ciangin ah Zomite sungah kipumkhatna maw, i minam sungah kipumkhatna hong khangto semsem, ki-itna, kipumkhatna i cihte pen hihte panin ah hong piangkhia ahih mah bangin ah makai, Zomus makaite tungah lungdamna lianpi hong ko ing. Zomi i cih pen ei pen i gam bek sangin ah hih dan a sepkhiatnate tawh na hong semkhia hi Zomus makaite tungah lungdamna thu ko phapha ing ei. In bang hang hiam cih leh Zomi khempeuh kipumkhat thei leng cih dan a i gengen hi in ah, vei tampi tak i gen hi in ah, hihte tung panin ah kipumkhatna tampi tak om hi cih mu ing, tua tungin ah maw. In mailam ah zong makaite in ah tua sang a lianzaw, a zaizaw, Mizote zong Hakha lam, Falam lamte dongah kidemna hong bawl lai leh tuate tawh zong i lung kituakna hong omto semsem ding. Mizote hi zong maw, tua teng tawh kidemna hong bawl thei lai uh leh tua in pen i minam sungah khat le khat ki-itna, kilemna hong om semsem ding cih mu ing. Hih tua tung bang pen Manipur, India pana zong honpi khat lasiamte hong kihel maw, India pana zong kihel, Europe pan cih bang a tuamtuam gam tuamtuam pana kihel khopna hi in ah, hi in ah Zomite i khantohna, i kipumkhatna ding tampi tak nasepna hi cih pen mu mahmah ing, nak lungdam mahmah ing maw, nak lungdam mahmah ing. Tuni in ah ken zong bang hang a hih lukhute le hih Zomi i puante hong silh ka hiam cih leh, tutung la kidemna, Zomi lengthe la kidemna ah cowboy lukhu pen lawmte zong khute ka hih ciang, ken zong nei ka hih ciang a hong khu in ah, tua ciang hiah ka puan silh ahih leh ei Zomi i hihna maw, Zomi ka hihna ka kilatsakna hang a puan, Zo puan hong silh hi ing ei. In ah i thu lu ah Zomite zong maimai nawn lo hi. I hi maimai nawn lo, Zomite zong mi taktak hi hang. Mi taktak dinmun, mite tawh kikim ta, i dinmunte mi tawh kikim ta hi hang cih tua thu hi in ah i gen nop. I Zogam, i Zomi vailam hi kei in ah tutung i gen ding pen la kidemna hangin ah phattuamna tampi tak om. Kipumkhatna la hi maw, ki-itna hong khang semsemna lam. Tua lam pen hih nasep hoih mahmah ahih manin ah mailam ah nasep pen makai, Zomus makai, Global makai lamte in ah hong hanto, hong hanciamto semsem leh cih tua tha pia nuam semsem lai ing maw. In ah khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, musician-te, music tawh kisai ah Zomite pen mi maimai hi nawn lo. Nidang in ah kei neu lai ciangciang in ah recording bang a bawl nop uh ciangin ah Zangkung ah, Kawlgam khuapi Zangkung ah tuaksuk in ah tua lai ah musician-te, recording neite kiang kikawmin tuate in ah hong piak ding zong hun sawtpi tak bei in, amau kiangah huhna kigen den hi. In tua hun laitak khawng le tu i din, tu lian laitak Zomi lengthe tua lian ah i kidemnate ket takteh musician-te pen mite mah bangin Zomite in zong mite khut le khete kawm kul nawn vet lo. Music tawh kisai pen vik ziahziah thei, musician-te, music tumte pen nasia hong sa mahmah ing. Zomite pen mi maimai hi nawn lo, nasia lua. Mangkangte, mivom mikang i cihcihte i tum, music tum siam mahmah i cihte, tua hi kei leh Kawlgam level bangin hin leng Chitsan Mawngte guitar siam mahmah i cihte i sen mah a, Tuate mah tawh kibang a Zomite zong level niam nawn lo, taito, music khawng khangto mahmah cih pen mu ka hih manin ah nakpi takin music tumte bang pen zahtak nang piang. Na siangsa mahmah maw, nak lungdam mahmah ing. Music tumte tungah zong, musician khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Khatna. A nihna ah la kidem te pen na sia ong sa mahmah ing ei. La kidem khempeuh pen Zomite zong maimai lo hi hang cihna thu ah la kidemte zong pen na sia theisa mahmah ing. Tuate a gam a gam panin ah kidem masa in ah tua siam teng kikaihkhopna hi mah bangin ah lasate pen bel maimai lo. International, leitung level, Zomite lianin zong mite lasak nidang a i zakzak Mangvom Mangkang lasiam mahmah i sakte zah mah bangin ah tutung Zomi lengthe kidemna lasate pen maimai lo. Na sia ong sa mahmah ing. Lasate pen thupi sa mahmah ing maw, thupi ong sa mahmah ing. La na siam dan uh pen Zomite hong hih zah a la kisiam thei ta, mi nuai a kiom nawn vet lo hi cih pen bel lasate khempeuh tungah zong ka lungdam nang ko ing maw. Ina tua khit teh makaite pen, dia kong genna sa mah bang makaite pen thupi mahmah, tuate pen na ngaihsutna te hu pen thupi ka sak mahmahna bang hong hiam cih leh, nidang a la i kidem takteh ei bek hi tuan lo, minam dangte hong la a kidem uh teh, tua tung idea hoih ka sak mahmah, i makaite thupi ka sakna idea hoih ka sak mahmah pen hong gen to ding hi. Bang om hiam cih leh, la kidem teh ei ut tek sa ngeingai na tua pen a siam a tawpna ah winner ding pen lakhia, tua hi kei leh winner song kibangsak in tua lo teng amau deih tek sasak cih dan hi na. Tua lian a pen a la kibang lo hih manin ah amau i siam la, ei mihing in i ci pen ei tawh a kituak kheuh la aw, la aw om e. Tua i ciah tuate tungah a beisate a bang la kidemte kete tak ciangin ah tua dan khat a la kibang lian cih dan tam pha lo maw. Tua tung makaite lian pen idea hoih mahmah ka sakna, amau i la kidem dingte i deih la a tel uh omsak in, tua khit teh makai lam pana la, la dem khempeuh la a kibang lian ding dawng nih maw, dawng thum maw khat hong koihsak maw. Ina tu ina winner song tawh dawng thum maw, dawng li hi ding. Tua a kibang lian la hong sak tak uh teh la siam tektek pen kua siam hiam cih pen ei deih dan hi nawn lo ci ni. Bang om hiam cih leh, dia ka gen mah bang na, ei i aw in a deih om ina i siam phat deuh lam, tuate sanga la khempeuh a sa thei nam, a siam taktak la, a siam taktak i cihte pen bang la, bang la sa zong na, gentehna bangin ah rock ahi zong, country ahi zong a sak uh teh, gentehna bangin ah country siam mahmah khat pen rock a sak tak ciang hamsa pian, ahi hanga la siam taktak a rock zong a vik theih ziahziah kul maw. Tua dan khat in ah tua tunga la kidemna makaite, i makaite in ah la kibangsak ngiat maw. Tua mahmah pen thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh la khat kibang lian kidemsak leng la siam taktak teh hong suakkhia lian maw. Dia ka gen mah bang, ei siam nam, ei aw tawh a kituak nam cih om thei e. Tuate bek hi nawn lo in ah la khat ah la nam a kibang lian khat pen sasak. Tua lian ah pen la siam taktak i cihte pen kikhaihkhia toto, kikhaihkhia toto na hi na, thupi sa mahmah ing hi. Tua tung la kidemna pen nidang in ah Zomi Idol ci-in ah i thu mahmah zong ci ni. Zomi Idol cih sangin ah tua tunga pen nidanga hih la kidemna a thu, i thulu zong i buai mahmah hangin ah tu in ah hih Zomi lengthe, Zomi lengthe, Zomi Idol cih sangin ah Zomi lengthe cih pen hoih, cih tak a hoih zaw lai mene. Tua tung bang pen bel la teng hong kisa, a thu teng hong gen, tuate la kidem ma dinga la hong paisak uh bang pen thupi mahmah, lungkim mahmah ing maw. Na siasa mahmah ing. Zomi makaite tua tung pen hih dana idea nong nei uh pen nakpi takin thupi sa ing. Tu in ah top five telkhiatna hong nei khia khin uh in ah, tua top five teng zong pen bel YouTube ah amau i lakkhiat top five teng na leng i a lasak dan teng uh hong koih khia sitset lian in ah, lasate bel tua ka cih mah bangin ah Zomite maimai nawn lo maw. Zomite mi nuai a kiom nawn lo, maimai nawn lo. Zomite zong international level, leitungah mite tawh khan kikim ta hi hang maw. La lamah mi i neu bawl, mi i neu muh ding sen kihi nawn het lo hi cih pen kinak muh mahmah in ah nakpi takin lungdam ing. Tua tungah top five a lak teng hun zong pen bel ka ngaih kik kik, ka ngaih kik kik takteh ahi ding man mu ing maw. Ahi ding man mu ing, kei bang ka lungkim mahmah lel. Ahi hangin ah tawmkhat bel Malaysia pan khat khawng a siam tektek a kibang pian uh i ciangin ah US pan khat kihel kiausak lai leh a koi ci tam maw cih khat ka lungsim ah om giugiau in ah, ko bang pen Malaysia sun a amau i hun pen zan, US pan a, America pan a zan suak ahih ciangin ah zan khua ihmu lo liang ah a ki-en a kingai hi in ah, a kibuaipih mahmah zong nuam mahmah lel maw. Tua pen lasate la siam, thugelte la siam, hih dana nong hih uh pen bel kei bang a diakdiak din, kei bang Zomi pen it mahmah, vei mahmah, i minam a dinga bangmah ka sep theih het loh hanga ka pan theihna pen cih dan khat a banga Zogam i Zomi i minam a ding koi cih leng lem dinga kipumkhat thei dinga koi cih ki, koi cih leng ki-it thei ding hiam, i ki-itnate khang semsem ding hiam cih dan, kipumkhat ding dan, i Zomi i Zogam a nopna ding pen ka deih luat mana bang online panin ah, media panin ah kam a gen thei zel pa hi ing in ah, ahi hangin ah kei i nasep theihna tam lo ci ni. In, tulai khangthakte, note pen ong ko pen note tungah kinga mahmah hi ung. La lam ah zong, thu lam ah zong na khat peuhpeuh ah lungkia loin ong mainawt len cin uh pen mite nuai-ah tua i om sangin ah i level te khangto semsem ding in mu ing. Na siasa mahmah ing maw, na siasa mahmah ing. A lasakte uh bang tua tung ka thangah diakdiak dawng ni hi in ah bang om hiam cih leh, ka pute in maw, pute in cih leh, Topa aw, phula lo ding na hiam? Cik ciang phula ding na hiam? Tua la a kidemte gel lian hun bang pen bang i lungsim hong zo mahmah maw, i lungsim hong zo mahmah hi. Ka pute in cih bang pen a tamzaw Zomi khempeuh ci ni, minam dangte pen telpih khol kei hang na, ei Zomite diakdiak hi leh i pute in nop i sakna penpen ahi na, i pute in hong ngaih mah bang, i pute in a kikhangkhia, i pute ante, i pute huansa ante tawh a khangkhia vive Zomi i hih mah bangin, tua la hong sak tak uh teh, ka ngaih tak teh bang a sate la siam, a la thu la hoih, a la la hoih lua mahmah ahih manin kei bang pen hih late a sa khempeuh ci ni, ka ngaih tak teh siam ka sak loh om lo. A dawng nihna zong maw, cik ciang Topa aw, cik ciang bat phu la ding na hiam, tua la ong sak uh zong pen na sia siam thei sa lua mahmah ing. Inah tua a hih theih nading a siamnate uh ong kilatkhiat theih nading a la ong kibangsak, a sak uh a kibangsak lian makaite pen tua tung la kidemna ah makaite pen gelsiam mahmah ka sak tua lian ei me. La a dawng kibangsak. Ahi hanga idea nei deuhdeuh in pen la siam tektek pen ong telna maw, telcing a ngah thei suak e. Bang hang hiam cih leh tun zong mai-ah winner kidem ding om lai cianga tua top five tengin pen bang ngaihsun ding hiam cih leh na aw ah mi a ngaite, judge te ahi zong, makaite, mi mipi ong paite nang i aw ah pen a lungsim uh a tun theih nadinga idea na ngaihsut kul. Idea tampi tak na ngaihsut kei leh tun tua top five a lut lote a dangte zong ci ni, a la siam lo hi peuhmah lo, siam thei mahmah tek, na sia thei mahmah. Ahi hanga top five a lut teng pen ka et takteh, i et takteh idea nei pian teng ahi ve. A la pen siam tek, gensiatna ding zong om khol lo ci ni. A vek vo la siam mang khin, a la siam teng mah a kitelkhia, a kidem kik hi mawk inah, la siam kei a ci om le pen siam kei a cite khial zaw kha ding maw, khial zaw kha ding inah la siam thei mahmah inah tua lak pana a aw, i aw pen a lasak danah tua danin a hih kiau leng, tua hi kei leh a oihna pan ahi zong tua tan awi to ding, tua hi kei leh tua tengah bawl lek ding inah mipi inah tua ka aw a bawl lekna teng hoih sa ding, hoih, tua hoih idea kisam penpen maw, idea kisam. Tua top five teng bang pen idea a neih man vua top five a tung. A lawmte uh tawh a siamna uh kilamdang lo tuan lo, la siam vive cianga siam thei mahmah, hoih thei mahmah. Ahi hanga top five a lut teng na pen idea na nei pian zaw deuh ahih manin ah top five a lut hi lel e. Na aw uh pen, na siamna uh pen, tua top five lut lote zong lungkiatna ding om peuhmah lo. A la siam lo, no zong na lawmte uh sa siam lo gawp ci tuan lo. Na siam thei mang khin, na vek vua na la siam dan uh kibang. Ahi hanga idea maw, puahphatna idea tua pen nei thei, a nei thei teng hi cih pen top five lut teng pen tua hi. Inah tun, well, tua top five mi nga teng zong pen na kidem kikna uh ah winner song pen kibang lian ta cia, tua lai panin ah idea nei penpen na winner ngah ding. Idea kisam maw. Na lasakna a la kibang veve lak pana lawmte saksang ken tuak tengah tua ci bawl ning ei, tua ci hih ning ei cih dan a hih thei leklek a kawm lakah a puahna, a zemna maw, tua idea nei penpen no a la, na la siam dan uh pen kibang khin lel. Tel tuam gawp ding hi, siam taktak ei cih zat luat ding zong om tuan lo. Hih bel bangbang hi leh winner ding hi cia telkhiat ding pen judge te zong hamsa mahmah ding um ing. Na vek un ah la siam na aw hoih thei lua. A sang a niam na leng pen zawh cih ta, zo sitset Zomite neih cih hi hiang. In tu in ah pen winner na kidem, winner song lian na kidem tak uh teh, tua top five teng i video panin ah na a mukha ten ah top five lut i mi nga, i sanggam nga teng pen hehpihna tawh na gensak un la, kei lam pan ah kei personal tawh gen sangin ah mi tampi in mu in ah amau mahmah tungah idea a pia kik thei ding maw. Tua deih man ah tua a gen hi, ong gen to ding hi in ah, tua top five mi nga teng in ah pen bang kisam hiam cih leh, na la uh kibang lian ding hi ta. Na la siamna uh lah kilamdang tuan nawn lo. A kibang le, na level uh kikim pian tek ta, kikim ta cih ding hi lel. Tua ciangah tua lai-ah idea nei penpen winner ngah ding. a siam pen hihna ngah ding na hih man un ah idea hoih penpen tawh la na sak tak uh teh koi tengah bawl ding, ka aw koi cih sak ding. Tuate gentehna bang in ah maigum na deih leh maigum mahmah thei ding. Tuate nuih mai na ding a leh nui thei ding e. A kilawm mahmah a nui thei ding, a kilawm mipite muhna, gentehna bang maitai na deih leh maitai thei ding, maigum na deih leh maigum thei ding. Na la pen deih taka na vocal tawh na voice pen deih taka khauh taka na piak na ding dinmun ah te deih taka khauh taka pia thei ding. Tuate gentehna bang khasiatna dan lam khata dam taka a khasiat huai dan pian khata bang sak theih tua nam ahih leh hih dih thei pian ding cih khawng maw. Judge te zong mipite zong lungsim a zo theithei idea tua nei penpen kuan na long hi kha ding ai ve. La na siam dan kibang ta maw, na level uh kibang mang lel. Hih siam kei, hih siam kei, siam zaw cih om nawn lo, na vek vuat top five teng pen judge ten zong winner ding pen hamsa hong sa mahmah ding hi. Ahi hang in ah tua i cih mah bang in ah winner song na sak uh na kidem tak uh teh idea a nei penpen tuan khatna ngah ding. Idea kisam penpen maw. Mipi hup theihna idea. I aw bek hi nawn lo in ah i aw sungah i aw pen mite a dingah hong za hong ngaite a dingin ah a hup thei dan, sik hup bang hi leh a hup lek thei ding, mi lungsim a zo lek thei ding a, nang i aw a hoihsa pan a idea bawl thei lai ding. Idea nei lai len a nei peuhpeuh in tua pen winner ding hi ta. Tua Topa bat banga tua la a nunung a kidem uh phu la lo ding na hiam a cih a kidemna lian maw bang pen David Kim bang pen top five sungah a lutna pen gen nuam kei ve. Tua bang pen a taktakah US pan America pan a pai Mingmawi maw, Mingmawi te khawng tawh pen amah a la a siam dan a kibang khin tua top five a lut lo a Mingmawi bang pen la siam mahmah zong hoih mahmah. Ahi hanga top five sungah hong lut loh citciatna pen bang om hiam cih leh David Kim bang pen amah tua la Topa aw cikciang phu la ding na hiam a cihna lian a tawpna ki tengah amah idea nei sen ah khukdin suk in ah tua mipite lungsim le judge te makaite makkete lungsim la thei lian dingah idea hong neihna lian pan a David Kim bang pen top five a lut lian ci-in ah kimu thei e. Tua hi kei leh Mingmawi bang pen a sak dan pen hoih sa zaw pian ing kei bang. Ahi hanga idea mi i lungsim lut theih nading den a kang gen mah bang hong ente zong i judge te zong matong pia judge te zong i lungsim a hup thei ding, lungsim a tu thei ding a idea na thohkhiat kul a, tua na thohkhiat takteh tua in ah pen tampi taka gentehna in a kibang veve na la siam dan kibang veve te pen tua idea nei nei pen a len toh mang kul. David Kim bang pen Mingmawi tawh koi ahi zaw tam maw cia ka ngaihsut hi in, ahi hangin ah David Kim in idea nei zaw ahi mah bang David Kim pen top five a lut. A la siam in pen Mingmawi zong siam hoih sa mahmah ing. Na vek un na bel a hoih lo om kei ci ni, la siam vive na mah bang siam mang khin, a siam vive kidemna lian ahi mah bang na, na siam mahmah ahi hang idea nei nei maw. Tua i cih mah bang idea nei nei pen taito top five a tung hi. Tuna hih top five mi nga teng zong tua i gen mah bang idea nei penpen winner ding. Idea la na siam mahmah zong idea na neih kei leh khatna winner lo kha ding na hi ve. Tua ahih mah bangin ah idea nei thei ding ngaihsut huai mahmah maw, ngaihsut huai mahmah. Ina nakpi takin lungdam ing. Kei bang tua kong gen mah bangin ah hih la kidemna hong om a kipat pen lasakna a kidemna late uh nasep ka ciah takteh en in ah view den maw, ngai den, en view den ka hih cianga, hih America pana zan ahi hanga kizan hak phial a kingai a ki-en den hi mawk inah, Zomite pen maimai nawn lo hi ka cih ngamna tua maw. Musician te zong maimai lo. Mi mangvom mangkangte mah bang, mi khut, Zomite mi khut mi khete kawmkawm kul nawn lo nasia mahmah. Musician te zong, nihna lasate zong pen nidanga lasiam minthang mahmah mangkang mangvomte i gengente mah tawh kibang ta maw. Lasiam mahmah, i awte hoih cihtaka hoih, siam cihtaka siam Zomite hiang maw. Tua ahih mah banginah hih i siamna, i pilnate pen khahsuah lo ding na, metbawl to ding, khangsak to semsem leng mi namdangten zong ei pen, ei Zomite tungah tampi tak a lungsim uh om ding cih kimu maw. Tua tung bang pen hih Zomi lengthe kidemna lianah Zomi lian ahi lo namdang zaw deuh ci ni, Chin lamte zong, Mizote zong tampi takin view inah en mahmah maw. Tua ahih cianga amau pen nasia hong sa mahmah. Kei bang Mizote in zong nasia hong sa mahmah maw, sa ing, amau i etna panin zong mu ing maw. Inah mailamah a thumna, dena khatna pen musician te, Zomi music tum theite, musician te pen mi maimai hi nawn lo. Zomite zong maimai lo hi i cihna, music tumte mite mah tawh kibang hi hang. Nasia lua, lungkim mahmah ing. Nihna lasate zong aw la hoih, nasia mahmah, a sang a niamte hoih vet lo, puk vet lo maw, kiam vet lo a, hih ziahziah zo, sa ziahziah zo, sang le dekta sang pen dua sa zo, niam le lah niam suksak zo. Zomite zong lasa a siam mahmahte hi hang e, lungdam mahmah hang. A thumna makaite maw, hih dana makaite hong gelkhia makai khempeuh pen nakpi takin zah, hong zahta ing, zong hong thukim lungdam mahmah ing. Mailamah zong hih dan hong gel zel unla, tua hi leh i minam sungah kipumkhatna, ki-itna i cihte i kamah i gengen sangah a sepkhiatna hi ta hi mah banginah, hih sungah ki-itna, kipumkhatna pen tampi tak hong khang ding. Tun zong pen hih huhau hanga Manipur a Zomite ahi zong, Lusei gamte ahi zong, i Zomi khempeuh ci ni, leitunga Zomi khempeuh pen kipumkhatna hihte sungah hong om, i gengen sanga sepkhiatna cih hihte ahih mah bang hih sungah pen a beisa sanga tun bang i ki-itna, i kipumkhatna pen hih in tampi tak hong sem ding cih pen mu ing. Nak lungdam mahmah ing. Na ka gen mah bang makaite mailamah Zomi teng bek hi lo lai dinginah Falam, Khalkha, Chin Pyine sungan a tengkhawm nam khempeuh, Mizote, Mizo State te, Manipur, Naga, Thado cihte na leng a vekinah kidemna khat deihtak mailamah hong gel lai dinginah, tua a gam a gam dan kidemsak phot dinginah, tua dan mah a a siam teng len kaikhia leuleu ding, tua teng pen mun khatah tua dan man hong kidemsak zel ding. Tua hong kidemsak lian leh pen tun hih tua bang pen Zomi lengthe tawh kidemna pen tua ka gen mah bang, ei i gengen sanga sepkhiatna hih ah in ki-itna, kipumkhatna hong omsak lian tampi tak, ki-itna kipumkhatna hong khangsak lian ahih ciang nakpi takin hih nasep hoih mahmah hi cih mu ing. Nakpi takin lungdam mahmah ing. Maw, nakpi tak lungdam ing e. Hong makai siate, a gel siate tungah nakpi tak ka lungdamna hong ko phapha ing maw. Inah a tawpna dingah bang gen ding hiam cih leh tua top five teng pen, top five teng pen na vekvua pauban om lo a hong kilakhek, hong kitengkhiat teng hi in ah idea zong a nei thei pian teng na hih mah bang un ah hih One Song na sak tak uh teh idea a tam nei penpen One hi kha ziau ding. Na lasiam uh, na aw uh a hoih dan, tua ci zaw deuh leh cih lam om lo tek hi. Tua ahih mah bangin ah One Song la na kidem lianna uah idea tam nei penpen in ah khatna la ding hi. Tua ahih mah bang idea koi cih leng judge te zong, mipite zong kei tungah a lungsim uh nak om penpen ding hiam cih na ngaihsut ding. Nang le nang tung om, mi tung om lo, nang tung om. Na aw, na la, na siamna, na aw hoihna teng pen gen kul nawn lo in ah idea bek hi ta maw. Idea nei penpen in ah khatna ngah ding, One ngah ding. Tua ahih mah bangin ah hih mi nga teng pen hehpihna tawh hih live i khahkhiat video i bawlna panin ah a mukhate bangin ah winner ahih theihna ding na deihsakte pen na aw hoih khin, la pen siam mahmah khin hi teh. Na la siamna panin na aw idea nei ding, na idea tawh na aw mi i lung lut theih ding, bawl lekna, tua hi kei leh maitai mahmah ding maw, maigum mahmah ding, i aw deihtak, voice pen deihtak piakna om ding maw, damsak hiuhiau ding. Head voice tua kul maw, tuate khuk din a kul leng khuk din ding maw, bawh a kul leh bawk ding. Cih bang dan a idea a nei penpen in ah khatna la ding amah bangin ah na deihsak khat uh pen, One deihsak, hih live i video hong mukhaten One ding na deihsak khat uh pen idea a om theih nading na kikum un la, ama i hoihsak le nang hoihsak zong nang gen dingin ah tua kikum tuah dingin hih len cin uh. Tua pan ah One idea tam nei penpen One ngah ding hi, One hi kha ding hi cih pen tua tunin a kihawm le a kigen hi hang ei. Nakpi takin lungdam mahmah ing. Hih dana kipumkhat theih nadinga hong vaihawm Global Zomus makai khempeuh kum sawtpi hong dam un la, mailamah Zomi khantoh nading hong hanciam to un la, hong hih sangin a thupi zaw in ah hong gel semsem un cih tua kei i panin ah ka lungdamna le Zomite zong maimai lo hi hang cih maw, tua mite nuai a om lo hi hang cih tua teng tha a kipia le ka lungdamna hong genkhia to hi ing ei. In mailam ah zong hih One hong kidem tak uh teh, One song hong sak tak uh teh deihtakin ah Zomi khempeuh in ah tha pia in ah view zihziah in ah comment ahi zong lai hoih nonote tawh tha pia in, star te zong tawh tha pia to ding hi hang cih tua teng tuni in ah ka lungdamna le Zomite mailamah makaite gel hong a gelna uh Pasian in thukimpin, Pasian in cidamna hong piaksak hih sangin ah a thupi zaw in ah hong gel to semsem un cih tua ka lungdamna tua.